Hello, my Minglava. Techsta Myanmar Juzubare. Tonight, video Maro. The Tenoru step here. Attendance register. Students here. Attendance register. Exam blue to Amles Rao. The video map of Yabi Mapipare. Tenoru Putmazo. Exam and use the alley who set up Bare. Can use the alley Suradi Boa. Nakama Bawao. Yanni Sabiro Margino Dima, solution, no Dima yet is she made, Dimasoyan, need she may. My solution students the name she made through a number she may. Can use the alley who set up Lua Bare. No Dima 1, 2, 3, 4 arrow. Along let him marriage, no 1, 2, 3, 4 and if you that you want to Yasiam Luau. When I do slabby like bar, Pilotions, no Dima, Naku, slabby below my devoted says all I must win, no that you want to sell Yabare. Now Sunday Malay to Babe. Sundays or our Yai Biro, no Dibago, so I may solution, or something that you want to do, Yeti or do Yabivare. Now, you know, the Sunday, you know, the HD in a Tata Valeta, Vale solution, you know, the Sunday Suraro, pay a no holidays Surau, H2 Tata Apshabare, no, the solution, or no peace Ra, present school, you know, Kuzabura, presence Ra, no, low so in a low day out there, Johnson in a counted day, so the Bob Bare is rather absence bar, absence rather, Loso in a long taboo, Johnson in a jump taboo, Surrender, General, without using a car, you don't marry. No, than usually Chabi Davi solution, not no dima, to the absence go Sabiro Barome, to the absence go Sabiro Dome solution, no blue drum less, we not know. Formula little cool, don't match bare. Formula little cool, don't have a solution, formula blue formula less, no. Equal count if so a formula live don't match a pare. Generally, my malusion in a English look young like Bame. General equal count if so a sally don't match a Yale Bame, general demand solution equal count if so be Bame. Equal count if so be Yabi strange, general Gunsa Bame. Gunsa Bizarre is range, no demand range could have a range car, general, the Mamae, the Masoe today, absence could have matched the address, Mama. DNA and Isabiroma, the 31 years, no range to cover it. No DNA holiday and Isabiroma, no. Don't the DNA Tuesday tea, slabby like bar. Mamma out here. A quack of slabby and match bare, Jenny Java, Baluless range, no Mamma Andre, a DNS scooter match the no Mamma range school, no you like that bare. The DNA animal that you want is no slave baby dogs in Comali Canaba. Comali can be dogs in not no Kibo Gani Biro Marginal Dima, Gunza convey me down upon Baby Yabame. Yabi dogs in not no drew, me down upon Bain a Kuya Jarema, but I'm less or not no Dimasoin. Essence go to Machide, no Dimabianji Kama, essence went no in a Kuzabu Ganapide, the Jarema is obese Machibare. A number original Gumbe Bame. Our original students here, exam school, Bluetooth Chandler, step here, exam school, Bluetooth Adless, formula Liveshabare, formula Dimata Champion Gilaba, equal count if BN no Gunsame, BN good rational Ludiabe, Lasa Nila Sound range go you may, BN, Coma Kame, Pilogen, no Gibogani Biroma, Yadam upon Bailey Yame, I know Kuya Jarema. Patem less wing, Gua absence quotation as to address, a hotel like bare, be an original, yet on a bay and now, Gumbego Jaleba, being so an original, and I call it an eta mamma, to the absence, the la longue, loud yet the less original, the amachibare, no, and I call it Mame. And I call it a camajno, the Matule absence 3 in a Yandri amachibare, the Mabianji solution, no dima, but the Madama to Mabiabu, to the Adama de Piade. The Adama de Piade, Stoda Adama de Piade, Susuban, don't yet so no Midria Vare. No Daro Mamae to the essence go to Jaget Chibare. Mamae to the essence period come out now we go formula Yaya Umala. No, Chasiam Luau. No, the Mama who to be then Usai now Mabe. The Ma Bonla Canali Bola Visoyan, I'll go. Who now some time will teach no such a dollar. The formula I now some Louis Lolo ni march bare, to know such a pame. Okay, the mass solution, no dima, absence day, Jedu, the matter of Yamini Nachabare, snow dima, Kira Kama solution, dima, absence, the Yashi Rapide, dima, absence day, a group Yani Rapchabare, Taro,
No students day, staff day, to the absence school, low to ambulance, so the formula liu again after body. Now to the present school set out, to the present school to put to the present school to a formula li jabame, to a lesson 1 and 2 equal count if go with don't match body, to equal count if so be jaleba. Equal count if so be jabi, one salaba. Kunsa bi dwa bi so yinကျွန်တော်တို့မောင်မောင်ရဲ့ range ကိုယူပါမယ် range ယူနေရတော့ကျွန်တော်အစောဆုံးပြောထားသလိုပဲတရက်ကနေ30ရက်နေ့အထိ range ယူလိုက်မယ်ပြီးရင် comma ထည့်မယ် comma ရဲ့နောက်မှာဗာထည့်မလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ keyboard ကနေမျက်တောင်အဖွင့်ပိတ်လေးရိုက်မယ်မျက်တောင်အဖွင့်ပိတ်နှစ်ခုရဲ့ကြားထဲမှာဗာထည့်မလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ presence ကိုအတွက်မှာ presence ကလည်းကျွန်တော်တို့ဒီမှာ p နဲ့ကိုစားပြုထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်အဲကြားထဲကို p လေးထည့်လိုက်ပါမယ်ပြီးပြီဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကွန်ပိတ်ပါမယ် Okay ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ presence တွေ့ရတဲ့ formula လေးပဲဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ equal count if ပြီးရင်ကွန်းစားမယ် range ယူမယ် range ယူရဲ့အခါမှာတရက်ကနေ30ရက်အထိ range ယူမယ်ပြီးရင် comma ခန့်မယ်နောက်ကျွန်တော်တို့ presence ကိုတွေ့ချင်တာဖြစ်တဲ့အတွက်မျက်တောင်တောင်ဖွင့်ပိတ်ခဲ့ကြမှာ p ဆိုပြီးတော့ရိုက်လိုက်ပါပြီးရင်ကွန်းပြန်ပိတ်လိုက်ပါဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ total presence တွေ့တဲ့ formula ပဲဖြစ်ပါတယ် formula အပြည့်စုံရိုက်ပြီးသွားပြီဆိုရင်အနားခောက်လိုက်ပါဒါကျွန်တော်တို့သူ့ရဲ့ total presence ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီကျွန်တော်တို့မောင်မောင်ရဲ့တစ်လလုံးမှာကျောင်းသားဆိုရင်လည်းကျောင်းဘယ်လောက်လာတယ် step ဝန်ထမ်းဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ step ကဒီတစ်လအတွက်သူ presence day ဘယ်လောက်ရှိတယ်ဆိုတာကိုဒီလိုတွေ့ရတာဖြစ်ပါတယ်နောက်ဆက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာမောင်မောင်အတွက်ပြီးသား formula ရှိတာဖြစ်တဲ့အတွက်နောက်ကျွန်တော်တို့ စိုးကျော်ဒီ formula တစ်ခါတည်းဆွဲချလိုက်လို့ရပါတယ်ဒီတိုင်းလေးပဲစောနှုတ်လို့ဘေးနားလေးကိုသွားအပေါင်းလက္ခဏာလေးပေါ်အောင်စောင့်ပြီးတော့မှဒီအပေါင်းလက္ခဏာတွေဟိုအောက်ထိဆွဲချလိုက်မယ်ဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့တွေ့ရှင်တဲ့လူတွေအထိဒီ formula လေးကအလုပ်လုပ်ပြီးတော့ဒီ present days ကိုသူတွေ့ပေးတာဖြစ်ပါတယ်နောက်ဆုံးတစ်ခုကျွန်တော်တို့ total holidays ကိုတွေ့ပါမယ် holidays တွေကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာကြည့်လိုက်ရင်လည်းရပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော် formula လေးနဲ့ပဲတွေ့ပြပါမယ် total holidays ကိုတွေ့တဲ့အခါမှာလည်းဘယ်လိုတွေ့မလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ equal count if formula ပဲသုံးပါမယ် equal count if formula ကိုသုံးမယ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ equal count if ကိုရိုက်ရမှာဖြစ်ပါတယ် equal count if လို့ရိုက်ပြီးသွားပြီဆိုရင်စောနှောင်းလိုပဲဂွန်းစာမယ်ပြီးရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ range ယူမယ်ကျွန်တော်တို့ range ယူပြီးသွားပြီဖြစ်လို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ range ရဲ့နောက်မှာ comma လေးခံပါမယ် comma ခံပြီးသွားပြီဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့စောနှောင်းလိုပဲမျက်တောင်ဖွင့်ပိတ်လေးရိုက်လိုက်ပါ keyboard ကနေပြီးတော့မျက်တောင်ဖွင့်ပိတ်လေးရိုက်ပြီးသွားပြီဆိုရင်တော့အဲ့မျက်တောင်ဖွင့်ပိတ်နှစ်ခုရဲ့ကြားထဲမှာကျွန်တော်တို့တွေ့မဲ့ဥစ္စာက holiday ဖြစ်တဲ့အတွက် h ဆိုပြီးရိုက်လိုက်ပါ h ဆိုပြီးရိုက်ပြီးသွားတဲ့အခါမှာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမျက်တောင်ဖွင့်ပိတ်ရဲ့နောက်မှာဖွင့်ပြန်ပိတ်ပြီးလိုက်ပါဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ total holiday တွေ့တဲ့ formula ပဲဖြစ်ပါတယ် holiday ကိုတွေ့မယ်ဆိုရင်ဘာလို့ formula သုံးနေမှာလဲဒီတိုင်းကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်လည်းရပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ formula လေးသုံးထားတဲ့အခါမှာဟိုအောက်ဒီတစ်ခါရေးဆွဲပြီးတော့သုံးလို့ရတာဖြစ်တဲ့အတွက် formula လေးသုံးလိုက်တာပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေပါတယ်သိလည်းမခက်ခဲပါဘူးရှေ့ကနှစ်ခုသုံးထားတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့ count if ဆိုတဲ့ formula လေးသုံးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ range ယူပြီးတော့မှအဲ့ range တင်ကနေမှကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့ holiday တွေ့ချင်တာဖြစ်တဲ့အတွက် h ကိုပြန်ပြီးတော့ခွဲထုတ်လိုက်တာဖြစ်ပါတယ် formula လေးကိုချက်ကြည့်လိုက်ပါ equal count if ကွန်းစာ range ယူရဲပြီးရင် comma ခံတယ်မျက်တောင်ဖွင့်ပေးခဲ့ကြမှာကိုတွက်မှာ holiday ဖြစ်တဲ့အတွက် h ကိုထည့်လိုက်တယ်ပြီးရင်ကိုပြန်ပိတ်ပေးလိုက်တယ်ဒါ formula ပဲဖြစ်ပါတယ် formula ပြီးသွားပြီဆိုရင်တော့အဲ့ဒါခောက်လိုက်ပါဒါကျွန်တော်တို့ total holiday 5ရှိပါတယ်ဒီမှာလည်းရေးကြည့်လိုက်ရင်5ရှိမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာ1 2 3 4 5ဒီမှာ total holiday 5ရှိတာဖြစ်ပါတယ်ဒီ holiday တွေ့ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အောက်ကိုဆွဲချလိုက်မယ်ဆိုရင်လည်း holiday ကတော့5ပဲဖြစ်နေမှာပါဘာလို့လဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ Sunday ကို holiday ပေးထားတာဖြစ်တဲ့အတွက် holiday ရက်ကတော့အတူတူပဲဖြစ်နေတာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ students တွေရဲ့ attendance တွေကိုတွေ့ချင်တယ်ဆိုရင်တော့ students ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ Saturday Sunday 2ရက်ပိတ်တာဖြစ်တဲ့အတွက် Saturday Sunday ကိုကျွန်တော်တို့ holiday ထားပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ Saturday ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ဒီ holiday အတိုင်းပဲအနီရောင်လေးနဲ့ 8 ဆိုပြီးတော့ရေးလိုက်ပါဒါဆိုရင်တော့ students တွေရဲ့ attendance ကိုတွက်လို့ရမှာဖြစ်ပါတယ် Okay ဒီ video ကတော့ကျွန်တော်တို့ step တွေရဲ့ attendance register တွေ students တွေရဲ့ attendance register တွေကို exam မှာဘယ်လိုလွယ်ကူတွက်လို့ရလဲဆိုတာကိုဒီ video မှာပြပေးခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်နောက်လည်းကျွန်တော်တို့ရဲ့ Excel expert program ရဲ့ Excel video တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့လူကြီးမင်းတို့အတွက်သုံးဝင်နိုင်တဲ့ Excel calculation လေးတွေကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ရဲ့ channel ဖြစ်တဲ့ Techsta Myanmar YouTube channel လေးကို subscribe လုပ်ပေးခဲ့ဖို့တောင်းဆိုချင်ပါတယ်ဒီ video ကတော့ဒီလောက်ပါပဲ
အားလုံးကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်